Finally polisi tuyamuna pa mdala uja ameneno tinamuna pakati pa anazungulira makamaka dzulo m'masamba amchezo mu atagwiratu wachinyamata wina wake mpaka nakupita naye pena pake ndikamudula zala zakumanja zalatu zitatu. Nkhani yake akuti anamubera mbatata m'munda mwake enabe kumaza dabwa kuti kodi imenenso ndendi ititi chachitika chenicheni chani ayendetto makosana tikaona chithunzi chimene chikusera pa screen pa top mdala amenewo zina lake ndekuti ndi Mavuto Saulos zaka zake zakubadwa ndi 66 pamene tikuyankhula pano ndikuti polisi ya Mankibe kumangochita kumeneko yamutapa ali muchitoposi mwawo. Nkhani yake ndionena kuti mkulu ameneyi thibula komanso kudula zala zitatu zam'manja za wachinyamata ameneyi amene tikuti ndi Chikondi Samuel. Nawo chimene chinachitika ndichonena kuti khala kukuzungulira footage dzulo limenelo. Footage imeneyo imaonesa zonena kuti mdala ameneyi Mavuto Saulos anagwiratu mkulu ameneyi akuti Chikondi Samuel akuti anamugwira kumunda kwake akuti mkulu ameneyi Mavuto Saulos analima mbatata kumeneko ndi after walima mbatata yafikano mpauti mbatata imeneyo yakhwima. Komano chimene chimachitika ndichonena kuti iye amakhala odabwa kuti kumunda kwake akapita mapeza zoti wina wake wapita kumeneko ndi usiku ndikuti wakakumba mbatata mwakubatu kumeneko. Ndi zinakhala zikuchitika kwa nthawi komano samazindikira kuti munthu wake ndani amene amakhala akuchita zimenezo. Kuzafika tsiku lina lake ndikuti anapita kukadikirira kumeneko kuti agwire munthu amene amakhala akuchita mchitidwe umenewo. Apo seta zimene zikuona kuti anthu amenewo Chikondi Samuel ndikuti nthawi zonse ndi amene amapita kukaba kumeneko linangokhala ndikuti tsiku latsoka kuti ndi pamene anapeza zoti akagwidwa after kaya atapita koyamba ndi akuti anapeza zoti mkulu ameneyi Mavuto Saulos wamupeza mkuluyo ndakugwira tsopano amene umakhala okuba mbatata munda mwanga. Ndi pa zifukwa zimenezi ndikulangatu ndekha sindikupitisanso polisi ndikulanga zonena kuti usadzachitenso mchitidwe ngati umenewo andikokakulangira kwake ndikakulangiratu kumudzi anthu akakuone bwinobwino okumva ululu kumeneko. Nawo poseta zimenezi anamutengatu mkulu ameneyi Chikondi Samuel kupita nayetu manyumba kumene kumakhala anthu kumeneko ndikuti kunali kumuthibula ndi chikwanje choka pamenepo anampitisa pena pake pamene anakamudula zalatu zitatu zakumanja zimenezo. Of course video imeneyo inali so traumatizing ngakhale anthu amene amaoneka mu footage imeneyo amaoneka kuti anali odabwatu ndi mulingo umene anafika mdala ameneyi kulangatu mkulu ameneyi akuti wakuba mbatata m'munda mwake. Footage imeneyi sitingathe kuipanga tachi potengera kuti malamulo anzathu a YouTube savomereza nkhanza za mtundu otere zimene mdala ameneyi Mavuto Saulos anachitiratu mkulu ameneyi Chikondi Samuel. Pano titha kuona zithunzi zimene zikusera pa screen pa top. Nkhani yaketu inali imeneyo mkulu ameneyi analandiratu zilango osati masewera. Nawo posatira zimenezi footage imene inakhala ili viral masamba mchezo omwe inazungulira pena paliponse mpaka nanoko zafika point yonena kuti yakagwirano m'manja mwa polisi akumene ku Mankibe mboma la Mangochi. Ndi atatsatira bwinobwino nkhani imene nafufuza kuti mkulu amene ndi ndani mpaka nanapeza ma particulars yake ndi kukamubwandiratu kumeneko choka pamenepo amudodoza ulendo naye ku polisi kumene amusunga muchitoposi mwawo. Monga mmene tikuonera chithunzi chimenecho ndipoto amene amayankhulira polisi yakumeneko ku Mankibe amene ndi Akondwani James anasemekeza kuti mkulu amene amutapa after ndikuti footage imeneyo itafika m'manja mwawo ndikuona zona kuti mkulu ameneyi anafikatu anapitirizatu muyeso polanga munthu amene akumukayikira zonena kuti anamubera. Ndi akuti after kumumanga mkulu ameneyi Mavuto Samuel anapezeka zonena kuti anamutengano mata odulidwa zalayi Chikondiyo ulendo nayeto ku chipatala kumene padakali panopa ndikuti akulendera thandizo la zaumoyo kumeneko. Komano mmene zili pamenepa ndikuti Chikondi avulala pamenepa alumalaso ngakhale kuti achire ndikuti zala zina zitatu zam'manja akhala zona kuti alibe chifukwa ndi mmene anazidulira pamenepo sangathenso achipatala kukwanisa kuzibwezeresa nkhanzatu zosakhala bwino. Of course ena kumazanena zoti ayi ndithu pamene sinaberedwe itha kumamva chisoni ndi zimene zamuonekera Chikondi akuba safunika kuamvera chisoni. Ayi ndithu nkhaniyo ndiona kuti akuba amapanga zinthu zopsesa mtima zowawa kwambiri mano potenga ndi malamulo sakweneka kuti tizitenga chiweruzo kukhala m'manja mwathu. Paja malamulo aziko makamaka penal code makamaka pa section 19 imafotokoza zonena kuti munthu amakhala ndi ufulu sakweneka kuti akumane ndi extreme torture ina hamu ya mtundu wina liwonse ngati imene zachitika pamenepa kuti mpaka na kudulidwa zala mudzinatu la mobu. Zimenezo ndizosololedwa nchifukwa chake mkulu ameneyi watapidwa ndi polisi popangatu grievous harm mkulu ameneyi Chikondi Samuel. Of course tikaona makamaka zaka za anthu amenewa Mavuto Saulos zaka zawo 66 ndi munthu wamkulu kwambiri ni mdala wamkulu kwambiri amene Chikondi Samuel amene ndi wachinyamata ndithu wamphamvu zake samenekanso zonena kuti azipita kumakaba munda kwa mdala ngati ameneyo oti wamkulu ngati ameneyo ndoti wavutika kulima chani izi ndizi
izi chonsecho ndiye kuti anyamata amphamvu zawo ndi atha kulimanso zamphamvu kwambiri kuposeraso mwina ngati mmene alemera mkulu ameneyi uzapindulanso bwinobwino komano chifukwa cha ulesi chifukwa anthu ambiri akuba amakhala zona kuti ndi mphamvu ya ulesi amakhala mphamvu ali nazo bwinobwino kumafuna kupeza zinthu mwachidule mapeto ake ndi amene apeza zoti akumana nazo. Of course imene takambira kale kuti singayikire kumbuyo makamaka pa treatment imene mkulu ameneyi anamuchitira chikondi khale kuti chikondiyo nayenso anali olakwa komano samayenera kutengera malamulo m'manja mwake. Sirizo zoti mukuonapo bwanji pamenepa kuti treatment imene mdala ameneyi anamulanga chikondi anapanga treatment yabwino maso tikatengera ndi zimene chikondi anachita kukabatu mbatata munda wa mdala ngati ameneyi pamenepanso analingalirapo bwinobwino mukuonapo bwanji pamenepa. Anyways makosana kumene koto ku Monkey Bay boma la Mangochi kukuoneka kuti kwa anthu okwiya kwambiri pambuyo monso kumbukira bwinonso kumene ku Monkey Bay chaka chimene cha 2026 unali mwezi wa March umenewo panali pa 23 pamene kunapezeka zina kuti magayi ake anatenga naso akuti ukaba achimanga munda mwa mkulu wina ake amene amadziwika ndi zina loti Isaac Kachambo. Magayi amene anapita kukaba achimanga chimenecho mayina awo ndi kuti anali Thokozani Alfred ndi nzake ndi ali mkati moba chimanga chimenecho kunatulukirato mwini wa munda umenewo amene kuti ndi Isaac Kachambo ndi after kwapanga confront anthu amenewo panayambikato bato osati amasewera mpaka kunapezeka zona kuti Thokozani Alfred anasololatu chikwanje kuti akhape Isaac Kachambo ndi munthu ameneyo ankafotokoza zona kuti Isaac Kachambo anachizembatu chikwanje chimenecho ndi kupeza zoti chakafikira mmoto mwanzake amene anapita naye kukaba chimanga chimenecho ndi kuti after mukhapa chani anapeza zoti munthu uja wagwa pansi ndipeza zoti wafera pomwepo. Posatira zimenezi Thokozani Alfred ataona zoti mazi achita katundu pamenepa akhapatu nzawo anapeza zoti awazika kuthawa kumeneko. Posatira pamenepo ndi kuti nayenera kamunda angonyamukatu ulendo kupita ku polisi yakumene ku Monkey Bay kukapezana ndi polisi kumene kukalembesa statement imene zinakhalira ndi anapeza zoti polisi ndi kuti ndakulu amenewa anapita kumunda kwa mkulu ameneyi ndi kukasenzatu thupi la malemu mbala imene inkaba ndi ada amenewa Thokozani Alfred andiso nthawi imeneyo polisi ndiyo linapanga launch manhunt kusakatu Thokozani Alfred kuti amuyandire pa mlandu umene anapamula kukhapatu nzawo pamene anapita kukaba chimanga mphamvu ya ulesi malembekera nthawi yolima momoti anthu azipita kumakalima mafufunano kumakolola pamene sanalime zosatira zake zimakhala ngati zimenezi makumanato ndi zilango kuphedwa kumene ena kudulidwa zala ngati mmene taonera ndi mkulu amene Chikondi Samuel. Ayi mmene mwankhani zake mmene zikuyendera sizoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi amaka pamene tikunena zona kuti apolisi amuyandirato mdala uja Mavuto Saulos pameneno anatema maso kuduliratu dzala za m'manja kugwiritsa ntchito chikwanje zalato za Chikondi Samuel amene anampeza akuti akumbera mbatata m'munda mwake Monkey Bay mbomatu la Mangochi. Ngati maganizo amene alipo titha kufotokoza comment section komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndikuti nkhani zambiri zikamachitika ndiyo zitakufikirani mosavuta.